Jo, un dan woa wie äwagonen no onse Bootschoft vondoag. Von ut Matäus 10, Varsch 9 bat 15. Oba de Varschen, waut wie fa ons vondoag wellen beseenen, daut es 11, 12 un 13. Ons Tekst woa wie doawäajen äwaläsen. Matäus 10, Varsch 9 bat 15. Dit es, wua Jesus siene Jinja rutschekjen deed un aunordnen deed, waut see sullen doonen. Hee sajcht: "Nämt kjeen Golt, Selwa ooda Koppa em Gort. Nämt uk nich eene Tausch, uk nich twee Kjleeda ooda Schoo, uk nich een Stock met opp de Reis, wiels een Oabeida es sien Äten wieet. Un wan jie en eene Staut ooda Darp komen, seet junt no wäm rom, dee daut wieet es, un blieft doa, bat jie wieda reisen. Un wan jie en een Hus nenkomen, jäft am dän Frädensgruss. Un wan daut Hus daut wieet es, woat jun Fräd doaräwa komen. Es daut oba daut nich wieet, dan woat jun Fräd wada trigj no junt komen. Un wan junt wäa nich well oppnämen un no june Wieed horchen, dan got von daut Hus ooda de Staut wajch un scheddat junt dän Stoff von de Feet. Ekj saj junt de Woarheit, aum Jerechtsdach woat daut fa Sodom un Gomorra leichta sennen aus fa soone Staut." Lot ons met een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die. Un wie stonen too, wan daut von ons aufhenjich wia, dien Wuat rajcht to vestonen, dan wudd wie daut nich bejriepen, waut daut werkjlich sajcht. Dan wudd wie daut gaunz fleeschlich nämen, dan wudd ons daut nich Senn moaken un wie wudden uk kjeen Interesse doaraun haben. Oba Herr, wäajens du daut best, waut daut met dien Jeist werkjen deit, Herr, bäd ekj, daut du en dise Stund muchst met ons sennen. Un daut du muchst onse Hoaten haben aul verhäa reed jemoakt, daut wie dien Wuat oppnämen un met Freid daut aunnämen un doano läwen. Un daut wie muchten een Jefaulen doaraun haben. Daut wie nich muchten von dee sennen, waut daut kjeen Senn moakt. Oba daut wie muchten belieet woaren derch daut, daut wie muchten emma dolla un fausta em Gloowen verwajch komen. Un daut wie emma dolla muchten oppjefodat woaren, daut ons Jeist en ons emma dolla mucht dän Iewa kjrieen, die to lowen un emma fausta fa de Woarheit enstonen. Dee waut von de Welt soo veacht un vespott woat, Herr, mucht daut fa ons daut wieetvollste sennen. Un mucht wie die emma un eewich lowen doafäa en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wie hauden ons en disen Aufschnett, haud wie ons de 9. un 10. Varsch aul daut väaje Mol äwajekjikjt. Un ekj weet daut, wie wudden noch kunnen väl mea doavon moaken. Oba om wieda to gonen, woa wie vondoag de 11. Varsch, un 11., 12. un 13., oba ieeschtens woa wie ons de 11. Varsch een bät dolla beseenen. Wan Jesus sajcht: "Un wan jie en eene Staut ooda Darp komen, seet jie no wäm rom, dee daut wieet es, un blieft doa, bat jie wieda reisen." Soo, hee rät hia nu von, okay, daut mott een bät romkjikjen. Seenen, wäa es daut wieet? Waut meent hee doavon? Meent hee daut, daut wie ons sellen romkjikjen seenen, wäa daut wudd wieet sennen, ooda aus wieet sent wie nuscht. Wie wudden nich daut jerinjste wieet sennen. Wie wudden nich daut wieet sennen, daut Gott äwahaupt een Evangelist jemols haud no ons jeschekjt. Wie wudden nuscht von daut wieet sennen. Oba waut meent hee doamet, wan hee rät von wäa wudd daut wieet sennen? Meamol, wan een Evangelist nu en eene fresche Staut kjemt, daut sent nich, auljemeen nich emma de Rikje, dee waut daut sea goot han, waut dän Evangelist oppnämen. Foaken sent daut de Jerinjste. Dee waut doa selfst knaup to läwen han. Dee waut doa, dee waut daut dollste veleicht äare Hopninj opp Gott jesat han un daut dee doaderch nich soo sea väl waut no rom jäwen om tietelje Sachen, soo aula soo perfekt han. Oba dit es krakjt eene Woarnunk fa een Evangelist. Doot väasechtich sennen, daut jie nich romkjikjen un sajen, okay, opp dee Städ wudd ekj dolla jleichen to bliewen. Om sennen opp de social ladder met hecha nopp to komen. Ekj well met dee Menschen, waut daut dollste aunjeseenen sent en de gaunze Omjäajent. Un doa well ekj mie dolla met soo mank dee sennen, mank to paussen. Es daut waut Jesus hia sajcht? Es daut waut hee meent? Absolutely not. Wäa es daut wieet? Daut jeft soont, daut de oppnämste Menschen, daut sent dee, wua wie veleicht nich mol daut jierenste wellen bliewen. Doa sent Menschen, dee sent sea väl bäta auf. Dee haben een väl niedret Hus. Dee haben väl scheenret Äten, waut doa väajesat. Oba dee, waut ons jieren wudden haben, sent mau eemol dee, waut doa goanich väl väa to lajen haben. Daut sent dee, waut doa goanich soone aunjenäme Städ haben, ons opptonämen. Oba dee haben somewhat väa en sikj, dee haben dit Velangen, jeistelje Jemeenschoft to haben. Daut es waut Jesus hia meent. Seet junt väa, wäa daut wieet es. Wäajens, un dan noch, waut Jesus hia meent, es uk, seet junt väa, wua jie bliewen. Siet väasechtich, wua jie bliewen. Wan wie nu aus een Evangelist, un hia räd ekj eefach soo, dit sent rutjeschekjte Prädja, waut doa rutjeschekjt woaren, daut Evangelium to vebreeden. Wan du nu een Evangelist wudden en eene Staut kjemst, un dee es nich väasechtich, wua hee blift, woat daut Frucht brinjen, woat daut auntrakjent sennen fa daut Evangelium? Toom Biespel, vondoag dän Dach es de Welt gaunz aundasch enjerecht un daut es nich mol rajcht, ooda daut es nich mol toom Gooden, daut daut soo hendlich enjerecht es. Wäajens de Menschen sent nich mea aufhenjich, daut dee ons en äare Hiesa oppnämen. Wie kjennen je aula bloos een Hotel pachten, ooda es daut, wie woaren je aul een Airbnb wua finjen, ooda irjentwaut. Wie woaren kjeen to Laust faulen, nich? Soo hendlich es de Welt enjerecht. Un daut es uk nich waut met oajch, wan wäa en Hotel blift, ooda daut es nich waut oajch, wan wäa sikj leewa een Airbnb rent, om nich aundre to Laust to faulen, wäajens daut saj wie aun Paulus uk, dee sorcht doafäa, daut hee nich well wäm to Laust läajen. Hee well nich wäm eene Kost sennen. Okay? Daut es uk biblisch, wan daut de Uasoak es. Oba waut ekj hia well met vondoag brinjen es, daut wie oppaussen, wua wie ons ophoolen, wan wie wua han foaren daut Evangelium to prädjen. Daut wie oppaussen. Ekj hieed von een Prädja sajen, daut, un dee es aul opp väle Städen jewast. Un dän hauden see uk oppjenomen, oba dee hauden dän en een Motel oppjenomen, wua hee dan bliewen wudd. Un daut wia nich soo sea aunjenäm jewast, oba jo, hee haud daut doawäajen jedonen, oba hia wia de Trubbel jewast. Daut wia een Motel, wua aulahaunt Onmoral jedräwen wort. Wua väle, well wie sajen, wua väle bloos fa een kjlien Stootje han kjeemen un äare Lost to driewen. Daut es waut daut jewast wia. Un doa hauden dee am eene Stow jepacht. Un dan haud hee irjent jesajcht, hey, hia kaun ekj nich bliewen. Nich daut hee nä wia, nich daut am de Baden nich goot wia, nich daut hee must nu een jratren Luxus han. No, daut wia nich de Sach. Oba kjikj mol, waut fa een Nomen drajcht de Städ, doa wua dee blift. Moakt daut Senn, daut wie väasechtich sent, wua hool wie ons opp? Wan wie feelen, daut Gott haft ons wua han jeschekjt, daut Evangelium to prädjen, hool wie ons doa opp, wua aulemaun aul weet, waut doa aunjeit? Un wudd daut jesunt sennen fa daut Evangelium, daut wie doa jlikjjeltich äwa sent? Daut selwje kaun uk jesajcht woaren, wan see ons nu wudden sea en groote Luxus oppnämen, wua doch bloos gottloos jeläft woat, un dee Städ, dee haft eefach dän Nomen, like, doa woat kjeen gottesferchtjet Läwen jefieet. Es daut rajcht, daut wie ons jlikjjeltich opp Städen ophoolen, wua nich een sea gooden Nomen von kjemt? Dit es krakjt daut, wuarom daut wichtich es. Daut es waut Jesus meent. Seet junt rom. Seet junt rom. Siet väasechtich, wua jie junt ophoolen, wua jie bliewen. Kaun daut een Hindanis sennen fa daut Evangelium, wäajens wan daut es? Oba dan doot väasechtich sennen. Wäa es daut wieet? Wua es daut? Waut es, wie wudden motten sajen, seet junt rom, seet junt rom. Waut es daut wieet, wua to bliewen, wäajen daut Evangelium saul? Wäajen de Menschen äa Zol, waut Gott sikj jewält haft en de Staut, daut jie nich woaren een Aunstoos doa sennen. Not to be a stumbling block. De Welt, dee woat ons doawäajen aul jenuach beschuldjen. Daut deeden dee Jesus, un daut woaren dee woare Evangelisten uk. Dee woaren aul jenuach Schult wua finjen, oba saul doa ne Uasoak sennen, daut dee ons beschuldjen kjennen. Daut es, wua wie sellen väasechtich fa sennen. Wäajens, dit, waut ekj nu jrod jesajcht hab, daut wie sellen väasechtich sennen, wua wie bliewen, doa wudden väle sajen, jo, oba Jesus, dee bleef bie Zachäus, un Jesus wia mank de Sinda. Yes, dee wia. Yes, dee wia. Ooda mott wie biblisch nämen. Wäajens en Lukas 19, doa seenen wie daut von disen Taxkjlakjta. Un wie weeten, daut de Taxkjlakjta, dee hauden nich een gooden Nomen mank de Juden. Dee hauden nich, un dee hauden uk väle Menschen aul sea, sea jeploagt. Dee hauden aul sea väl Leet aunjedonen. Väle Menschen hauden aul sea musten lieden unja de Taxkjlakjta. Wäajens dee hauden bät een jratret Rajcht en daut reemische Rikj. Un een Taxkjlakjta to vekloagen, daut brocht fa an nich waut sea Goodet. Wäajens de Taxkjlakjta wudden mea Rajcht em Jerecht haben aus de jeweenelje Menschen. Besonda aus de Juden hauden de Taxkjlakjta een sea väl jratren Rajcht, even wan de Taxkjlakjta uk von de Juden wieren. Oba anyway, okay, wan wie daut nu nich biblisch nämen, un wie wudden sajen, okay, jo, oba dan haud Jesus sullt oppaussen, daut hee nich bie soon wia aus Zachäus. Nu wacht ekj mol een bät. Waut sajcht daut von Zachäus? Waut wia am passieet? Dee haud disen Velangen, Jesus to seenen. En Lukas 19, Varsch 1, wan daut dit sajcht, Jesus jinkj en Jericho nenn un jinkj derch de Staut, un doa wia Zachäus, eena von de ieeschte Taxkjlakjta, dee wia rikj. Hee vesocht to seenen, wäa Jesus wia, oba hee kunn am mank aul daut Volkj nich seenen, wiels hee wia mau kjlien von Jewauss. Soo rand hee verop un stieech opp dän Muilbäaboom nopp, am to seenen, wiels doa sull hee verbiekomen. Un aus Jesus bat doa kjeem, kjikjt hee opp un sach am doa un säd: Zachäus, komm schwind rauf, ekj mott vondoag noch bie die em Hus nenkomen. Soo, hia seenen wie daut, Jesus selfst, dee jinkj doa soo em Hus nenn, waut de gaunze Menschheit, ooda besonda de selfstjerajchte Farisäa, sea, sea schlajcht aussach. Un nich mau bloos daut, dan seenen wie daut Zachäus, dee nemt, dee reet een grootet Mol ut. Un dan noch siene Taxkjlakjta Frind, doamet de aula toop un de Sinda un met aul de Bunch, waut dee toop jehieeden, dee kjeemen aula met Jesus toop aum Desch sitten, soo daut de Farisäa säden, wan disa een Profeet wia, dan wudd hee nich met dise gottloose Sinda toop äten. Es daut waut Jesus meent, wan hee sajcht, seet junt väa, wäa daut wieet es? Wäa wia daut wieet? Dis Taxkjlakjta wia daut wieet. Wiels doa wia waut aunjegonen aun dän. Un Jesus kjand dee. Nu, wan wie rutgonen daut Evangelium prädjen, wie woaren de Menschen nich soo von Hoaten kjanen aus Jesus dee kjand. Wie kjennen ons nich daut toospräakjen, waut Jesus, wie kjennen ons nich daut toospräakjen un sajen, okay, aus hee, Jesus jinkj bie de Sinda nenn, ekj kaun uk bie irjenteenen krakjt doonen, woo dee läwen deit. Ekj woa mie doa ophoolen. Wacht ieescht mol een bät. Weetst du, aus dee waut jeworden es? Es dee aul waut em Hoat passieet, soo aus disen Zachäus daut passieet wia? Kjenn wie dee soo em Hoat ankjikjen, aus Jesus dee kunn em Hoat ankjikjen? Dit es krakjt, wie sent emma aufhenjich, daut wie nich met ons ieejnet Vestaunt ons romkjikjen, dit es waut ekj saul doonen. Wie motten dän froagen, dee wäa de Hoaten kjant. Un dit es wuarom wie krakjt no Gott komen un sajen, wies mie. Wiels Jesus, dän durf kjeena wiesen, wiels hee wist aul. Wie nich. Un soo, dit es wuarom daut soo wichtich es, om nich een Hindanis sennen fa daut Evangelium, daut wie väasechtich sent, wua go wie han. Un jleeft mie daut, wie woaren doa han gonen, wua wie veleicht nich soo sea jieren wellen. Gott woat ons eene Städ wiesen, wua wie daut leefste goanich wudden ons wellen ophoolen. Wie wudden veleicht eene väl aunjenämere Städ, ooda wie wudden veleicht wellen wua han gonen, wua daut gaunz leicht es, daut Evangelium to prädjen. Veleicht eene Städ, wua dee aul bekaunt sent doamet, wua dee ons nich vefoljen doonen, wua dee ons aul, jo, met väl mea Freid oppnämen. Oba daut kaun mäajlich sennen, daut du nu veleicht jrod eena es, dee nu noch fangt jrod aun, dee fangt jrod aun. Gott haft waut jedonen aun dän, daut es to moakjen. Un dee es soo oppnäment. Un jleew jie nich uk, daut dit passieet emma? Hab jie mol aun jedocht, daut dan, aus wie toom Gloowen komen, woo väl dolla oppnäment wie sent, woo väl jierna wie wellen jeistelje Jemeenschoft haben, aus wan wie ieescht jeistelje Christen jeworden sent? Un dan passieet daut foaken, daut soon Mensch, dee es väl dolla oppnäment, dee es väl dolla op, dee es väl hungrija. Un daut es waut Jesus sajcht, got doa nenn un oba blieft doa. Wäajens, woo mäajlich woa jie doa june Ministry aunfangen en dee Staut. Daut es wua jie woaren aunfangen. Von doa woat daut Evangelium rutgonen no de äwaje Poat von de Staut. Oba ons traft daut opptopaussen, daut wie väasechtich sent, nich een Hindanis to sennen fa daut Evangelium. Un wie seenen daut uk, dit es waut de Apostel deeden. Daut es en Aposteljeschicht 9, doa seenen wie daut, wua Petrus romreist. Un hee besocht de Heilje. Un en de Aposteljeschicht 9, Varsch 32 un 33, doa seenen wie daut, wua hee romreisen deed. Un hee trof eenen jelämden Maun, doa en Varsch 33, doa trof hee Aeneas, eenen jelämden Maun, dee aul 8 Joa to Bad jeläajen haud. See, dee trof hee aun. Un Petrus säd to am: Jesus Christus moakt die jesunt, sto opp un moak dien Bad opp. Aeneas stunt fuaz opp. Dee waut en Lydda un en Scharon wonden, sagen am aula un bekjieeden sikj toom Harn. Soo, nu blift Petrus hia. Bie wäm? De Schreft sajcht ons daut nich krakjt. Kaun daut opp eemol sennen, daut hee jrod bie disen Aeneas bleef? Es dit, wua hee jrod bleef? Okay, wan hee nu 8 Joa to Bad jeläajen haft un haft nich kunt schaufen, woo rikj woat hee jewast sennen? Woo rikj woat hee jewast sennen? Ekj näm aun, veleicht nich, wan hee es bie Aeneas jrod jebläwen, ooda veleicht bie eenen von siene Frind, oba daut es, wua hee jebläwen es. Bat dee am roopen doonen, hee saul no de näakjste Staut, no Joppe komen, un dan doa blift hee doa bie dän Ladajoawa. Un soo, daut es en Varsch 43. Hia seenen wie daut, dit passieet aula krakjt soo. Wan see wua han jeroopt worden, dan sagen see sikj rom, no wäm, wua see sullen bliewen. Ekj hab nich eene Idee, woo daut doa woat bie disen Ladajoawa jewast sennen, oba ekj hab mol eene Ladafabrikj jeseenen, ooda woo doa woat met Lada jeschauft. Ekj sie soone Persoon, waut nich jlikjt mank soont to schaufen, soo ekj wudd eene schwoare Tiet haben, doa to bliewen. Oba ekj weet nich, es Petrus. Oba dit es, waut doa passieet es. Wie motten oppaussen, daut wie nich bloos no onse ieejne Interessen kjikjen, wan wie wua han jeschekjt worden, daut wie nich bloos no onse ieejne Jemietlichkjeit hinjaraun no sent. Oba daut wie doa, ekj stal die mol äwa, wan wie wua han jeschekjt wieren, daut Evangelium to prädjen, un dee sent sea frintlich, sea oppnämend, dee sent sea op fa daut Evangelium, bloos ons es daut somehow nich goot, soo aus dee ons oppnämen. Wie sent veleicht een bät picky wäajen daut Äten, ooda wie wudden nu picky sennen, doa wua dee ons han kjrieen to bliewen. Wie sent een bät soo picky äwa. Wie sent dolla volkomen. Wie sent näwra. Wie wellen bätre Baden haben, ooda wie wellen bätret Äten haben. Un daut kjemt sea to Froag bie dise Tiet. Wäajens daut es waut, wäajens wie en eene Tiet läwen, wua daut soo sea riew aula es, daut kjemt sea doaropp aun, daut wie doa wudden nich sea väasechtich jenuach sennen. Un wan Menschen waut een sea goodet Hoat haben, om ons oppnämen, dee sent soo op fa daut Evangelium, bloos dee woaren doa aun, daut wie sent too näw, ons es daut nich goot bie an. Wudd daut halpen fa daut Evangelium? Ooda wudd daut een Hindanis sennen fa daut Evangelium? Dit es wuarom wie ons motten raufloten. Daut es wuarom wie motten ons derchstalen opp dän Level, wua dee sent. Wan wie sajen, wan wie nu no Boina jeschekjt worden, doa mank de Tarahumaras. Oba wie sent too groot fa dee. Like, wie kjennen nich soo läwen aus dee doa. Wie motten, wan wie doa sent, dan mott wie ons ieescht mol doa een Palacio buen, waut dee dan wudden Palacio nanen. Wie wudden daut hia bloos een jeweenlichet Hus nanen. Oba dan mott wie doa han, Daut mott wie doa han, wiels wie kjennen ons bloos nich soo wiet rauf loten sennen. Dan well ekj junt froagen, wudd daut een Hindanis sennen fa daut Evangelium, ooda wudd daut halpen fa daut Evangelium? Un jleew mie dit, wan Gott die werkjlich wua han schekjt, daut Tieekjen, daut Gott die jeschekjt haft, es, du woascht nich een Trubbel han, die rauf loten, mank dee to sennen, doa wua hee die hanjeschekjt haft. Wan du daut bloos nich kaust, un du hast die daut oba to Natua jemoakt, Gott haft die jeschekjt, oba du kaust die nich soo rauf loten, bie de Menschen, doa wua du best, dan wudd ekj mie froagen, es daut jrods daut Tieekjen, daut es nich von Gott, daut es bloos von die selfst? Oba emmahan, daut es wichtich, daut wie, wua emma wie hankomen, daut wie nich een Hindanis sent von daut Evangelium. Un daut wie, un hia well ekj dise Punkt moaken, dee moakt Paulus uk. Daut es nich, daut wie ons enne faulsche Deemoot wua oppmoaken. Daut wie wudden wua hankomen, wua dee economically bäta auf sent, oba wie stalen ons doa soo irjentwua han, doa soo irjentwua, ons saul daut fromm un deemootich loten, ooda velumt, ooda waut emma. Daut es uk nich rajcht. Wiels Menschen woaren daut moakjen, aus daut werkjlich es ooda nich. Wiels wie seenen daut, daut haft nuscht to doonen met de social status, met de Menschen, daut Gott de Oame rat un de Rikje vedaumt. Gott haft en sien Rikj von aul de social status haft hee doa. Dee haft von de Oame un dee haft von de Rikje, dee haft von de aule, wiels Gott haft daut soo jefieet. Dee jeft de Gowen doano ut, aus hee daut well. Oba wie dan doano oppaussen, okay, wua hool wie ons opp? Met wäm hool wie ons toop? Un daut es krakjt waut Jesus meent, sajcht hee, seet junt rom, wäa es daut wieet? Porque wan daut nu bloos wia, okay, wie sellen bloos no de gaunz Oamste gonen, okay, dan haud Petrus nich kunt no Kornelius gonen. Dan haud, wäa es doa noch? Doa sent noch mea, wua Paulus selfst, dee es opp veschiedne Städen jewast. Opp veschiedne Schichten von social status es hee jewast. Un wan daut nu soo wia, okay, dee saul nu bloos no de Oame gonen, dee haud nich de Frieheit, no sest wäm gonen, waut de hechra opp de social status, en de social status es, wie wudden motten sajen, wua de Menschen bäta economically auf sent, dan wudden de Jinja opp välmols nich han kunt doa han gonen, wua dee doch sent han jegonen, un Gott jrods schekjt dee doa han. Soo toom Biespel, Petrus wort no Kornelius jeschekjt. Wäa wia hee? Hee wia sea goot auf. Hee wia soogoa een Leida von eene groote Häad Soldoten. Hee wia woomäajlich opp soon Level aus dis Soldot, waut no Jesus kjeem un prachat, hee saul am sien Kjnajcht jesunt moaken. Un hee jeft selfst Aunerkjanunk, hee es soo huach aunjeseenen, hee haft soon huagen Aumt, daut wan hee to een sajcht, go, dan jeit hee, wan hee een sajcht, kjemt, daut es meist krakjt, es meist krakjt Kjennich Level. Like, siene Autoritäet haud soo väl to sajen, soo väl Macht haud hee. Daut es waut opp soon huagen Status wia disa. Un dee kjemt no Jesus, un Jesus jeft dän de Aunerkjanunk, sajcht hee, soon Gloowen hab ekj nich mol en Israel jefungen. Nu, hia es Kornelius, un Petrus es doa han jeschekjt. Opp waut fa Level wia Kornelius? Ekj weet nich, oba daut es to hieren, daut hee nich läach wia. Dee wia huach, een huaget Aumt aun. Un Petrus saul doa han gonen, wiels daut kjeem von Gott. Gott schekjt dän doa han. Even wan daut uk een grootet Oppjeräaj jeef mank dee, waut uk aul em Gloowen wieren von mank de Juden. Dit stemt ons nich. Hee säd, du jehieescht doa nich han. Du hast met dee toop jejäten, met dee onreine Menschen. Oba waut wia passieet? Gott haud jewäsen, ekj hab dee jereinicht. Daut Duak, waut Gott vom Himmel rauf leet fa Petrus, aulahaunt Jetieren, waut de Juden nich äten wudden, wieren doa bennen. Un Gott sajcht, schlacht un ät. Un Petrus wäat sikj un sajcht, Gott, waut ekj jereinicht hab, doo du nich mea onrein aun. Un dan, aus Petrus sikj besenn deed, äwa waut meent dit aula, waut jeit hia bloos aun? Un dan stonden dise Mana, waut doa von Kornelius jeschekjt sent, un de Jeist sajcht, go met dee met. Ekj hab dee jeschekjt. Soo, hia see wie daut, Petrus wia woll mäajlich opp eene Städ, waut veleicht sea oam wia, un dan wia hee opp eene Städ, wua hee en Luxury wort oppjenomen. Wia eent nu bäta aus daut aundre? Nä, hee sull doa han gonen, wua Gott am haud hanjeschekjt. Un soo, wie seenen daut, wie seenen daut, daut Paulus krakjt von daut selwje rät. Dee lajcht doa nich Wicht opp, woo huach ooda woo rikj daut es ooda woo oam daut es. Daut blift sikj am jlikj. En Filippa 2 Varsch 10, doa sajcht Jesus dit: "Ekj frei mie sea em Harn, daut jie wada bat doa jekomen sent, fa mie to sorjen. Jie wieren aul eemol doaropp bedocht, oba de Omstend leeten daut nich too. Ekj räd nich, wiels mie waut fält. Ekj hab jelieet, tofräd to sennen, woo emma mie daut jeit. Ekj weet, woo daut es, jedeemootijcht to woaren, un woo daut es, von aules to haben." Ekj hab hia, waut Paulus hia sajcht, look, ekj hab von beides beläft. Hee säd, hee haft eene aundre Städ, hee haft knaup auntotrakjen jehaut, hee haft jefroaren, hee haft jeschweet enne Hett, like, daut es aula, like, daut es aula knaup jewast. Un dan noch hia sajcht hee, ekj weet, woo daut es, von aules to haben. Like, mea aus jenuach. Ekj hab daut Jeheemnis jelieet, en aule Loagen tofräd to sennen. Un kaun saut ooda hungrich sennen, rikjlich ooda knaup haben. Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Un soo hia see wie daut, wie haben nich de Frieheit, doa soo to grumsajen äwa, wan et knaup es, ooda wie wudden sajen, nich de Frieheit. Wie woaren nich grunzen, wan wie daut derch Christus doonen, dan woa wie ons doa hanstalen, soo aus daut es. Dan woa wie doa tofräd sennen, woo emma Gott daut toolat. Wan wie von aules haben, dankboa doaräwa sennen, un wan ons daut knaup jeit, dan weet wie, Gott deit waut met ons. Irjentwaut werkjt dee. Dee woat sikj aul weeten met dit. Un daut es krakjt daut, wua wie en de väaje Bootschoft, daut wie ons lieren to vetruen, Gott woat sorjen. Gott woat sorjen. Gott woat sikj doarom kjemmren, wan daut sajcht, een Oabeida es sien Äten wieet. Un wan Gott daut met trigj helt, daut wie nich von aules haben, es woll mäajlich, daut wie veleicht opp eemol en Fausten nenjeroden, daut es veleicht goot fa onse Jesuntheit, daut es wäajen irjent eene Uasoak, es daut doa. Un ons belieren, woo väl wieet daut es, wan wie mea haben. Un eenjemol, wan Gott die woa hanschekjen, woascht du nich oppjenomen woaren. Eenjemol, wan Gott die woa hanschekjen deit, dan woascht du nich fuaz een Hus finjen. Du woascht veleicht ieescht mol motten die selfst waut et irjentwoo. Un soo hieet sikj mie daut en Aposteljeschicht 16. Wua Paulus es, dee wull opp eene Städ daut Evangelium prädjen un dan wia de Jeist am un dan wull hee opp eene aundre Städ un hee wort oppjehoolen. Un dan eene Nacht, dan sitt hee een Maun von ut Mazedonien, waut doa aunroopt, dee saul am halpen. Un dan weet Paulus, hey, dit es wua wie han sellen. Soo, see gonen doa han. See gonen doa han. Un lot mie de Schreftstäd äwaläsen, hia soo en Aposteljeschicht 16. En Aposteljeschicht 16, Varsch 11, dan es dise Beschriewunk hia von woo de Reis sikj haft romjenomen. Hee sajcht, dan fua wie no Troas loos un fuaren jlikj äwa no Samothrake un kjeemen näakjsten Dach no Neapolis aun. Un von doa no Filippi, eene reemische Kolonie, un en de Jäajent eent von de reemische Städa en Mazedonien, doa bleew wie mearere Doag. Soo, hia es nich to finjen, daut somewhere haft an oppjenomen. See bleewen doa mearere Doag. Aum Sabat jinj wie bat de Stautspuat aum Wota, wua doa jeweenlich jebät wort. Doa sad wie ons dol to räden met de Frues, dee sikj doa vesaumelt hauden. Eene Fru, dee doa horchen deed, wia Lydia, een gottesferchtjet Frumensch von Thyatira, dee met bleiwroodet Zeich haundeld. Dee muak de Herr daut Hoat op, daut see doaropp achten deed, waut Petrus säd, waut Paulus säd. See, hia sent, wie weeten nich, woo lang daut jewast es. Oba eene Tiet lang woat daut jewast sennen. At least waut Doag. Un See haben bat nu too noch nich jefungen, wäa an oppneem. Sull een Evangelist iewalich sennen, seenen wäa an oppnemt, ooda sull hee op sennen, toom kjikjen, waut woat Gott mie wiesen? Un soo, waut passieet hia? Dise Fru, dee acht doaropp, waut Paulus jerät haft. Un dan, wan see doaropp acht, see kjemt toom Gloowen, en de 15. Varsch sajcht, aus see un äare Famielje wieren jedeept worden, lood see ons en, em Hus to komen un säd: Wan jie mie doafäa hoolen, daut ekj toom Gloowen aum Harn jekomen sie, dan komt un blieft en mien Hus. Un see beräd ons. See neem ons opp, see meend daut soo. See neem dee opp. Un waut passieet? Paulus, dee jeit. Nu, waut passieet doa en daut Hus? Doa fangt eene Kjoakj aun. Doa fangt eene Vesaumlunk aun. Hia fangt, daut es wua Paulus sien Ministry aunfangt. Un dee Staut, daut nemt doa too. Soogoa daut dee, waut doa jäajen fechten doonen, emma een jratren Trubbel met Paulus hauden. Un see worden dan lota noch enjestoppt un veschloagen un enjestoppt un aules. Un dan daut, daut see enjestoppt wieren, haud bloos noch mea doatoo jedroagen, daut doa noch mea Menschen toom Gloowen kjeemen. Soo, daut es woo Gott fa ons schaufen deit. Dee haft eene Städ, gaunz, gaunz jerinj, gaunz eefach, daut sitt nich een Wunda waut, räajt noch kjeen nich opp, weens noch nich. Daut es wua fa de Kjoakj aunfangt, daut es wua siene Jemeent aunfangt, daut es von wua daut Evangelium rutkjemt. Un daut es waut wie hia seenen. See neemen an opp, un ekj kaun nich finjen, daut Paulus doano doa wieda noch sest wäm sach. Wiels Jesus haud aul jesajcht, wan jie doa en een Hus sent, dan blieft doa, bat jie von dee Jäajent wajchreisen doonen. Un daut es waut wie hia finjen doonen. Aus Paulus un Silas ieescht ut een Jefenkjnis rutjeloten worden, dan gonen see noch eemol wada de Gleubje, de Heilje bejreessen. Un soo aus ekj vestonen kaun, daut es krakjt doa jrots. Doa wua dise Jemeent haud aunjefongen. Doa wua dise Vesaumlunk wia, doa bie dise Lydia. Doa jinjen see dee bejreessen un Aufscheet nämen un dan reisden see sest wua han. Un soo wiet to onse 11. Varsch. Daut wie nich een Hindanis sent fa daut Evangelium, daut es, daut wie dee nich ut dän Stich gonen, dee waut Gott ons doa han jesat haft, daut wie met dee toop Jemeenschoft han, daut wie, nu, lot daut soo jerinj sennen aus et woaren kaun. Emma han, wan Gott daut jewäsen haft, dit es de Städ, dan velot dee nich. Un ekj well junt dit sajen, waut doa mea mol passieet. Ieeschtens woat een Evangelist mea mol nich mol soo rajcht oppjenomen. Oba Gott, dee brukt sienje, dee sienje. Mea mol, soo aus hia en dis case es Lydia doa. Even wan see uk eene Businessfru es, wie weeten nich von woo goot auf see wia, aus see mau goot jenuach aufjewast es, dan daut see emstaund wia, Paulus opptonämen un dee doa bie an to han. Daut es obvious. Oba doano, wan wie sajen, daut nemt nu sikj soo rom. Doa es nu een Evangelist, dee kjemt nu no eene Staut. Un daut es eene sea jerinje eldre Lied. Dee sent soo op, dee nämen dee opp en äa Hus nenn. Äare Woninj es sea jerinj, äa Äten es sea jerinj. Oba jo, de Evangelist, dee blift doa. Un daut Wuat vespreet sikj en de Jäajent. Un mea Menschen komen toom Gloowen. Un dan, een jewesse Deel lota, wan daut ieescht aunfangt en Schwung to komen, dan kjemt opp eemol een haustich een aundra un sajcht: "Hey, wie wudden die uk wellich oppnämen. Bie ons kaust du uk wellich bliewen. Like, wie haben een grootet Hus un wie haben soo un soo väl Swimmingpools un wie haben soo un soo een grooten Golfcourse un jo, wie haben een gaunz grooten Suite fa die, kaust doa bliewen." Un daut fa dän Evangelist kunn daut soo jankrich luten. Jo, daut wudd je soo väl aunjenäma sennen. Waut sajcht de Schreft? Es daut waut de Evangelist saul doonen? No. Dise Saints, waut Gott daut ieeschte jebrukt haft, toom dän Evangelist oppnämen, daut sent dee. Daut sent dee. Du wurscht nu well Luxury vetuschen fa hia een soon heiljet Koppel, ooda soone Städ, wua, daut haundelt sikj nich om een Luxury Läwen. Dit haundelt sikj om tru sennen un nich een Hindanis sennen. Un de ieeschte Dinkj es, waut fa eene Feelunk wudden dise Lied, waut dän ieescht han oppjenomen, waut actually dän ieeschten Risk jenomen han, woo wie motten sajen, dee nu veloten? Un met dit Bewies, met dit wudd een Evangelist wiesen, mie es et bie junt nich gaunz goot. Dit es waut ne Woarnunk, actually. Un wie wudden een Hindanis sennen, wan wie soon Unjascheet moaken aus daut. Aulsoo wuarom Jesus sajcht, blieft doa, bat jie von de Jäajent wajchreisen doonen. Un wan jie von de Jäajent wajchreisen, dan reist soo doa wajch, soo aus Paulus wajchreisen deed von Filippi. See hauden dise Aufscheedsvesaumlunk doa, see wudden de Heilje daut bewiesen, woo väl see an schazen deeden. Un soo, soo kloa beschräwen, daut wie nich picky sent, wäa ons oppnemt. Wiels daut kaun soo sea leicht passieren. Un ekj wudd sajen, even wan wie uk nich Evangelisten sent, wie foaren noch mol wua han spazieren. Wie kjennen krakjt soo groot een Hindanis sennen aun daut Evangelium, wan ons noch hia well wie oppnämen un daut wie een bät picky sent, wie wellen daut leisten nich. Wie sindjen doamet. Wie sindjen doamet. Mucht Gott ons bewoaren. Mucht Gott ons doa rut halpen, wan wie doamet jeploagt sent. Eent wieda gonen. 12. un 13. Varsch. Jesus sajcht doa, un wan jie en een Hus nenkomen, jäft an dän Frädensgruss. Un wan daut Hus daut wieet es, dan woat june Fräd doaräwa komen. Es daut oba nich wieet, dan woat de Fräd trigj opp junt komen. Un soo, wan jie wua han gonen, dan komt doa noch aun, daut jie wellen een Säajen sennen. Dan jeft junt dän Fräd. Foaken wudd wie dit soo vestonen han, aus, okay, dit es de Wieed, waut wie utspräakjen doonen. Dän Gruss, waut wie entjäwen, waut wie met Wieed räden doonen. Oba es daut, woo deep daut jeit? Daut jeit noch een bät deepa. Un Paulus säd wie daut, waut daut werkjlich meent. Daut dän Säajen, waut hee metbrocht, dee wia nich bloos jesproaken. Daut wia jedonen. Daut wia een Bewies, een physischa Bewies. Wan wie seenen en 2. Korinta 12, Varsch 13. Wan hee sajcht, un waut hab jie weinja jekjräajen aus aundre Jemeenten? Buta doaraun, daut ekj junt nich eene Laust jeworden sie, vejäft mie daut Orrajcht. Nu well ekj toom dredden Mol hankomen, un ekj woa junt uk dit Mol nich eene Laust sennen. Ekj sieekj nich daut, waut junt es, oba junt selfst. Nich de Kjinja sellen fa de Elren sorjen, oba de Elren fa de Kjinja. Ekj wudd jieren mie selfst un aules, waut ekj hab, fa june Seelen hanjäwen. Wan ekj junt soo sea väl räakjen, sull jie mie doawäajen weinja goot sennen? Soo, hia seenen wie daut, dis Säajen, waut Paulus metbrinjt, daut, dit es nich een Säajen, een jesproakna Säajen, daut wia een Bewies, daut hee sikj hanjejäft haud, am daut kosten leet, un daut hee kjeem nich soo, aus wan hee bejierich wia von an to läwen. Ekj saj, daut sent de faulsche Profeeten. De faulsche Profeeten sent hinjaraun no daut, waut jie eejnen doonen. Daut wellen dee fa sikj. Dee wellen junt daut seenen auftokoppeln. Irjentwoo junt seenen to beseibren, daut jie mea Jelt jäwen to siene Ministry ooda waut emma. Paulus sajcht, no, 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 no. No, daut es hia waut aundasch. Ekj well leewa jäwen, enne Städ daut ekj well von junt läwen. Dit es daut krakjt, waut nich bloos een jesproakna Säajen es. Dit es een Bewies, dit es een Bewies, daut et met de Frucht bewäsen woat, aus dee werkjlich een Säajen wellen sennen, ooda aus daut bloos ladje Wieed sent. Wiels daut es nuscht aundasch aus Gloowen onen Woakjen. De Gloowen onen Woakjen es doot. Ooda aus Jakobus sajcht, wan du noch wurscht to wäm sajen, go mol no Hus un hool die woam un at die saut, wan dee oba nich waut doatoo han. Like, waut wudd daut halpen? Like, de jesproakna Säajen halpt nuscht. Daut sent ladje Wieed, wan et nich met de Dot bewäsen woat. Un nich mau bloos dit, daut see wellen sennen, dän Säajen opp an to jäwen, even wan et wudd äa Läwen kosten, even wan et wudd meenen to stoawen fa dee. Wiels daut es, waut wie en Filippa 2 seenen. Un en Filippa 2, Varsch 17 es, dit es, woo Paulus sikj hanjejäft haft fa dee. Dit es, woo Paulus, hee es wellens jewast, Hee wist, daut daut kost Jefenkjnisstrof. Hee wist, daut daut wia jäajen daut reemische Jesaz, daut Evangelium to vebreeden. Daut wia jäajen Jesaz, en Christ to unjastetten. Daut wia gaunz 100 Prozent jäajen Jesaz. Hee wist daut sea goot. Daut woat mie Trubbel brinjen. Oba doano, dän Säajen, waut hee wull sennen fa dee. En Filippa 2, Varsch 17 sajcht daut: "Un wan mien Läwen uk saul jeopfat woaren, äwa junen hanjejäwnen Gloowensdeenst, wudd ekj doch froo sennen un mie met junt freien. Freit junt uk doatoo un freit junt met mie." Like, dit wia eene Freid fa am, daut hee kunn eefach, daut daut sien Läwen kosten deed. Daut hee aules hanjäwen kunn, waut emma hee haud, fa daut Evangelium, daut see wieren toom Gloowen jekomen, daut freid am. Un krakjt nu, waut daut kosten deed. Dit es mau, wan dis Frädensgruss woat jelich woaren. Waut es daut Sprichwuat noch mol wada? Sat diene Wieed doa han, wua dien Jelt es. Ooda bewies daut, waut du sajchst. Bewies daut met de Woakjen, waut du sajchst. Un dit es krakjt, wan wie wudden sajen, okay, Jesus meent, wie sellen ons een Spruch lieren uttospräakjen, wan wie wua hankomen. Daut es waut opp väle Städen woat. Wan ieescht een jewessa Eltesta kjemt, ooda dan mott hee noch ieescht een Spruch sajen, hee mott een Säajen utspräakjen. Daut es äwahaupt nich. Wan hee nich äa Läwen utjeit, wan hee nich äa Läwen hanjäwen fa de Häad, äwa dee, waut Gott jestalt haft, daut es diene Wieed, waut du doa sajchst, meenen nuscht. Un daut es mau krakjt soo fa ons. Wan wie nich wellen sennen, wan wie wäm wellen Säajen metjäwen met Wieed, un wie wellen oba nich dän physischen Säajen metjäwen, ooda ons daut bewiesen, daut wie meenen daut soo, dan meent onse Wieed absolut nuscht. Un 2. Timotäus 2, Varsch 8, doa sajcht Paulus es dit: "Denkj aun Jesus Christus, dee vom Doot oppstunt, dee von David häastaumt, soo aus mien Evangelium lieet, wäajen daut ekj lieden mott un aus een Vebräakja enjestopt sie. Oba Gott sien Wuat es nich faustjenomen." Un wuarom ekj dit aula derchgo, es, daut Gott sien utjewäldet Volkj uk mucht de woare Seelichkjeit un de eewje Harlichkjeit kjrieen, dee en Christus Jesus to haben es. Hee sajcht, dit es krakjt, wuarom ekj dit derchgo. Dit es fa de Utjewälde. Daut betolt sikj fa dee. Kjikj mol, Jesus selfst haft sien Läwen jejäft. Hee haft daut ieeschte, waut Gott haud, wia sien eejna Sän. Un daut jeef hee han. Like, waut sull wie noch wellen sennen trigj to hoolen? Wan wie werkjlich, werkjlich fa Gott sien Rikj enstonen, dan doo wie uk. Dan jäw wie daut, daut Wichtichste, waut wie haben, dan jäw wie daut han. Un daut es, waut Paulus hia sajcht. Dit es krakjt jrods. Dit es krakjt jrods, wuarom ekj daut doo. Ekj doo daut wäajen de Utjewälde äa Zoll. Ekj well dän 10. Varsch bloos noch jlikj opp Enjlisch to läsen. Hee sajcht: "For this reason I endure all things for the sake of the elect." Dit es de Uasoak, wuarom ekj aules uthoolen doo. Aules hanjäw, aules gonen lot. "So that they also may obtain salvation which is in Christ Jesus with eternal glory." Dit es de Uasoak. Wäajen dise Uasoak saul, jäw ekj aules han. Wäajen de Utjewälde äa Zoll. Nu, wan wie wudden sajen, wie wudden mol bloos haulfhoatlich daut Evangelium prädjen, dan wudden wie veleicht soo wiet gonen, bat daut ieescht mol too väl kost, dan ha wie ons Bastet jedonen, jane wellen je bloos nich. Ooda es dit de Wajch, woo wie wellen sennen, daut Evangelium to prädjen? Es dit de Wajch, woo wie wellen Gott sien Wuat vebreeden? Bloos soo wiet, bat daut ieescht too väl kost? Ooda roopt de Schreft ons hia opp, daut wie aules hanjäwen doatoo, aules, waut wie doonen? Aus met Wieed ooda met Woakjen, daut daut aula Gott enne Ea deent. Oba wan daut Gott enne Ea deent, dan deent daut uk, daut daut Evangelium vebreet woat. Un daut es wäajen de Heilje äa Zoll, de Utjewälde äa Zoll, daut dee daut Evangelium to hieren kjrieen. Un meamol de Utjewälde sent foaken jlikj dee, waut daut ieeschte oppnämen. De Utjewälde sent jlikj dee, waut Waut daut ieeschte Halleluja bloaren. De Utjewälde sent foaken dee, waut daut dollste jäajenaun sent. Un wie kjennen too leicht oppjäwen aun dee. De Utjewälde sent foaken dee, waut die daut mieeschte woaren toosaten. Wäajen irjentwaut es en dee sea oajch. Irjentwaut wirkjt aul en dee. Un ekj weet daut, de näakjste Bootschoft von disen Aufschnett, doa rät daut von, wäa bloos nich well horchen. Daut fa dee woat daut, en Sodom un Gomorra, dee woaren aum Jerechtsdach bäta aufkomen aus dee, dee woaren bloos nich wellen. Oba doano, nich emma sent daut dee, waut soo sea jäajenaun feistren, sent daut, daut sent nich emma dee, waut nich woaren daut Evangelium aunnämen. Jo, un wan dee ieescht doonen, wan dee, waut ieescht soo sea jäajenaun jefeelt haben, wan dee daut ieescht aunnämen, daut es väl werkjlicha aus dee, waut daut ieeschte oppjuchen, bloot Halleluja. I mean, goot, wan daut wäa fuaz oppnemt, wäa daut wellich oppnemt, daut es sea fein. Oba ekj jleew, wie motten noch een kjlien bät oppaussen, aus woo werkjlich es daut? Woo duahaftich es daut? Wäajen daut Sot, waut opp daut Steena jefoll, wäajen daut nich deepen Grunt haud, nich deepe Ieed haud, daut jinkj väl ea opp, aus daut, waut opp en daut goode Flakj foll. Oba daut brocht kjeene Frucht. Daut Launt, waut doa, daut goode Launt, wia ieescht mol goot derchjeoabeit worden. Un soo saj wie daut, wirkjt Gott foaken en dee, dee waut ieescht eene Tiet lang han met goot jäajenaun jefeistat, sent foaken de jratste Hopninj. Un daut es krakjt de Uasoak, wuarom wie nich sellen Hopninj oppjäwen, wan wie Jäajenstaunt kjrieen. Wäajen daut es bloos toom ons deepa aunwartlen, toom ons, like, je mea Jäajenstaunt wie kjrieen, daut es met Exercise fa ons, wudd wie motten sajen. Wie kjrieen Exercise doaderch. Like, wie lieren ons staunthaftich to sennen en de schwoare Tiet. Like, staunthaftich sennen en de leichte Tiet, wan aulemaun die oppnemt un es soo frintlich to die un sikj soo doonen, dee sent aula met die met envestonen. Daut es goanich schwoa, oba wan du emma soont deist, waut du bloos leicht hast, du kjrichst kjeen Exercise, dien Kjarpa kjricht kjeene Krauft. Du motst noch mol een schwoaret Jewicht opphäwen. Du motst noch mol die Meih dragen. Du motst noch mol schweeten. Daut es een fisischet Biespel, toom, wan dien Kjarpa saul stoakja woaren, dan mott hee eene Aunstrenjunk kjrieen. Okay, wie em Jeistlichen, wie motten eenjemol uk eene Aunstrenjunk kjrieen. Wie motten eenjemol waut Schwoaret derchgonen. Wie motten eenjemol dise Feelunk kjrieen, daut halpt aula nuscht, ooda? Wie motten disen Jäajenstaunt kjrieen. Un en dän Jäajenstaunt staunthaftich bliewen. Tru bliewen to daut Wuat, daut Vetruen han, daut es uk nich wie, wäa de Menschen äare Hoaten endren deit. Daut es Gott. Gott es bie dee Menschen aun Oabeit. Un woo mäajlich dee, waut daut dollste, daut mieeschte Jelud moaken, sent foaken dee. Ooda dee, waut daut dollste jäajenaun sent, es wua Gott woo mäajlich veleicht aul en Oabeit es. Un daut es wuarom de Jeist fighten deit. Bie äare Lota, dan moakj wie daut. Gott es de Aulmajchtja. Un dän interessieet daut uk, soo aus ekj mie daut feelt, ooda soo aus de Schreft daut sajcht, daut to doonen, waut onmäajlich es fa de Menschen. Oba wan wie Vetruen opp Gott han, dan es daut, wäa sikj kjemmat, daut Evangelium wieda to brinjen. Un dan es daut, wäa daut leiden deit, dan es daut, wäa de Krauft doatoo jeft. Un wan wie kjennen, wua emma wie sent, tus em Hus, wan wie Jast kjrieen, wan wie wua han foaren spazieren, wan wie Oabeida han, ooda wan wie een Oabeida sent, wua emma wie sent, wie kjennen aula een Poat, een Deel nämen aun daut Evangelium vebreeden. Un mucht Gott de Ea doafäa kjrieen, en Jesus sienen Nomen. Leewa jerajchta Voda, muchst du jnädich sennen, äwa woo schwak eena dien Wuat vebrinjt. Woo eena weet nich, waut eena sajen saul. Oba Herr, du auleen, du auleen best sovereign. Du auleen best daut, wäa aules werkjen kaun. Du auleen best daut, wäa de Menschen äare Hoaten aunrieren kaun. Un bloos derch daut, waut du deist, bloos derch daut, waut du deist, woaren Menschen jerat. Nich derch daut, waut wie doonen. Un doawäajen bäd ekj daut, Herr, daut du muchst werkjen. daut du muchst soone schwake Prädicht aus dit nämen un werkjen daut en dee, dee du jewält hast. Herr, wan et doavon aufhenjich wia, woo schrakjlich eena räden kunn, dan wudd kjeena sellen toom Gloowen komen. Oba Herr, daut rajcht sikj nich doano, aus wie schrakjlich räden kjennen, oba daut rajcht sikj doano, woo du met dien Jeist werkjen deist. Un daut es, wua wie ons opp veloten. Herr, mucht daut jrods daut sennen, waut du deist. Daut du muchst met dien Jeist werkjen un emma mea un emma mea en dien Rikj nenbrinjen. Un bat wie een Dach de ontalboare Häad doafäa die seenen kjennen. Dee, waut du die jerat hast, dee, waut du die loosjekoft hast derch dienen Sän sien Bloot. Un en aule Eewichkjeit emma wäarent de Ea doafäa kjrieen. En Jesus sien Nomen. Amen.